Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ президенты спортивон хъӕзтыты финалӕй сыздӕхтысты уӕлахиздзаутӕй. Ӕппӕтуӕрӕсейон турнир цыд Краснодары крайы сывӕллӕтты центр Орленоккы. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Ӕрыдоны скъолайы ахуырдзаутӕ спортмӕ ӕмхиц сты. Уӕрӕсейы алы рӕтты фӕархайынц турнирты. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтынц фӕсивӕды къухы ӕмӕ ма сӕ размӕ цавӕр хӕстӕ ӕвӕрынц, уый базыдта ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Бакӕсӕм, цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ. Иу фӕзыл хи фӕлварынц рог атлетикӕйӕ, дыккаджы хъазынц баскетболӕй, гыццыл фалдӕр та футболӕй. Ахӕм хуызы ацӕуы физкультурӕйы урок Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы. Сывӕллӕттӕ сӕхи фӕлварынц спорты алы хуызты. Уый сын фадат дӕтты ерысты иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисын. Скъоладзаутӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты размӕ тренировкӕтӕ вӕййынц арӕх ӕмӕ бӕстондӕр. Фӕстагмӕ ерысты размӕ мах фӕцӕттӕ кӕнӕм алы бон дӕр авд сахатмӕ сӕмбырд уыдыстӕм мӕ-иу ратӕх-батӕхтӕ кодтам, подтягивание алцыдӕр кодтам. Рӕдыдтытӕ нӕм вӕййы, фӕлӕ хуыздӕр нын фӕуайы мӕ нын цы нӕ фӕуайы, уый нын бамбарын кӕнынц мӕ нын хуыздӕрӕй-хуыздӕр рауайы. Мӕн нӕ ахуыргӕнӕг, нӕ физрай ахуыргӕнӕг Тамара Татьяна Тамерлановна дзӕбӕхонӕй бамбарын кодта, цы нӕ кодтам раст. Соревнованитӕм куы ацӕуӕм, мӕ нӕхи куы равдисӕм, мӕ куы рбацӕуӕм нӕхимӕ, уӕд ам хуыздӕр вӕййы, хуыздӕр равдисӕм нӕхи. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр хатдзӕгтӕ иттӕг хорз сты. Мӕй размӕ скъоладзаутӕ ссыдысты Туапсейӕ. Президенты спортивон хъӕзтыты финалӕй баскетболӕй ерысты скъоладзаутӕ сыздӕхтысты уӕлахиздзаутӕй. Турнир цыд ӕппӕтуӕрӕсеон сывӕллӕтты центр «Орленок-ы». Чемпионат сӕмбырд кодта 2000 скъоладзауы нӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй. Хуыздӕр суӕвыныл тох кодтой 2006 ӕмӕ 2007 азы гуырд фӕсивӕд. Ӕнӕмӕнг дисциплинӕтӕ уыдысты фондз, уӕлӕмхасӕнтӕ та ӕртӕ. Если мы не подготовим любовь к спорту, Ныридӕгӕн урокты сывӕллӕттӕн спорт куы нӕ бауарзын кӕнӕм, уӕд уыдон дарддӕр спортивон скъоламӕ нӕ ацӕудзысты. Иу хъуыддаг иннӕуыл баст у. Цы бындур сӕвӕрӕм, уый кӕстӕртӕ дарддӕр апарахат кӕндзысты. Ерыстӕм фылдӕр ацыдысты спортивон скъолаты чи архайы, уыдон. Мах ма скъолайы уӕлдайдӕр аразӕм ерыстӕ, алыхуызон эстафетӕтӕ, хъӕзтытӕ. Мах ӕй ныридӕгӕн зонӕм, кӕм цавӕр мадзал цӕудзӕн, уый. Зӕгъӕм, махмӕ лаптӕ кӕй хонынц, уыцы хъазтӕй ничи хъазы. Мах та уым дӕр хи фӕлварӕм. Уымӕй уӕлдай ма ацы хуызы ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты равдыстам хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Скъоладзаутӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм егъау ерысты кӕй архайынц, уый сын тынг ӕхсызгон у. Ахӕм хуызы фӕсивӕд ӕрмӕст сӕ фӕлтӕрддзинадӕй нӕ дих кӕнынц, фӕлӕ ма кӕрӕдзиимӕ дӕр базонгӕ вӕййынц. Мӕнӕн тынг фӕзындысты уыцы бонтӕ, кӕдон дзы фестӕм, уыдон. Тынг балымӕн стӕм иннӕ сывӕллӕттимӕ дӕр. Радзырдтам сын нӕ традициты тыххӕй, уыдон дӕр нын сӕ радзырдтой. Фӕстагмӕ хӕдзӕрттӕм куы ӕрбацыдыстӕм, уӕд кӕрӕдзийыл тынг ӕнкъард кодтам. Нӕхи тынг цӕттӕ кодтам баскетболмӕ, фӕлӕ легкий атлетикӕйӕн афтӕ хорз нӕ уади, мӕнӕ рӕдыдтытыл куыстам. Цалынмӕ иу къорд Туапсейы уыд, уӕдмӕ дыккаг архайдта президенты хъӕзтыты Анапӕйы. Туапсейы архайдта скъолайы командӕ. Баскетболӕй ӕмӕ футболӕй ерысты ахуырдзаутӕ бацахстой дыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм бынат. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд ацы хатт уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ не схуыстысты, уӕддӕр фӕсивӕд ныфсджын сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын нын у, фӕлӕ уый руаджы нӕ тыхтӕ фылдӕр кӕнынц. Дарддӕр ерыстӕм ноджы бӕстондӕрӕй цӕттӕ кӕндзыстӕм. Зӕгъӕм, ивгъуыд аз республикӕйы бацахстам дыккаг бынат. Уымӕ гӕсгӕ ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕнмӕ нӕ бахаудтыстӕм. Сывӕллӕттӕ ӕрӕнкъард сты, фӕлӕ сӕ тыхтӕ сӕмбырд кодтой, рамбылдтой ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕм бахаудтыстӕм. Скъоладзаутӕ ерысты фӕстӕ дӕр хи фӕлвардзысты спорты хуызты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй алы тренировкӕ дӕр спортсменты кӕны тыхджындӕр. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы ӕнтыстдзинӕдтӕм тырнын. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.